Dinghku langai sawm htap na, dinghku hta ngwi pyaw na, dinghku masha rawt dat na, hpa wa ra a ta, mungkan nan pra gaw na, dinghku ngu ai hpe gaw de ai. Karai a yaw shada lam hpa rai ta? Dinghku hta sharin chyen ai, makam hta mung rawt dat ai, dinghku hta tsawra myit hte shada da sharawt ai, yak hkak dam jau ni du wa ten, madu hta she yawng manoi ai, kanu kawa kashu kasha myit hkrum ai dinghku hpe garai ra ai. Tsawra myit hte pawn ba, kasi kaja madun nga ai, ngwi pyaw ai Hkristan dinghku tai lu na, Madu hpe baw shatai let, sutdi dung mara raw hkat ai, manu shadan shawang myit hte yawng hpe daw jau ai, dinghku masha ni yawng mahkra, Madu hta she akyu hpyi ai, htingbu htingden dinghku yawng hpe tsawra pawn ba ai, dinghku a kata, sumsing a namchyim lu hkra, dinghku masha yawng a lit rai nga. Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai law, dai ni na chyoi pra ban sa ai laban ninghtoi hta Karai Kasang mungga lang bai, anhte jawm madat hkam la na hkaw ahkang lu la majaw, chyeju dum ai re. Grau nna dai ni gaw Hkristan dinghku laban bat rai nga ai. Ya nkau mi Hkristan dinghku hte seng ai, hti htai ni hpe mung htai rai nna, Hkristan dinghku bat hta anhte yawng jawm shang lawm ai lam hpe jawm galaw nga ga ai re. Ning rai nna, dai ni mung Karai Kasang mungga hte anhte n-gun atsam jawm la ga ngu nna saw mayu ai hku re. Chyum ga daw mi hpe shawng hti na nngai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 daw kaji 27, 28 hte 31. Shing rai, Karai Kasang gaw shi a hkrang sumla hte maren, Karai Kasang gaw shi hpe hpan da wu ai, shinggyim lasha hte shinggyim numsha hpe shi hpan da wu ai. Shaloi Karai Kasang gaw shan hpe tsun mu ai gaw, Nan kashu kasha shaprat nna, mayat maya wa mu. Ga ting hpe jahpring nna, dai hpe up nga lu mu. Nammukdara hta rawng ai nga ni a ntsa e mung, lamu kata na ntsa malen e pyen ai u ni a ntsa e mung, ga ntsa e nsoi nsa rawng ai shamu shamawt chye ai baw mahkra a ntsa e mung, a up nga mu, ngu wu ai. Shaloi Karai Kasang gaw shi hpan hpajang da ai amu yawng mayawng hpe yu yu nna, yu mu, dai gaw nachying kaja nga ai. Ningpawt Ninghpang laika hta e, hpan da Madu Karai Kasang gaw, shinggyim lasha hpe, numsha hpe grai htuk ai, chyeju hpring ai dinghku gaw de ya ai hpe mu lu ai. Ndai gaw mayat maya na chyeju mung, ga ting hpe jahpring let up lu na ahkang aya mung, dusat dumyeng, tu matu hkrung hkrung mahkra ntsa e up lu na ahkang mung, shi jaw da ai. Mayat maya gumja gumhpra na yawng hpe up hkang hparan hpajang na ap da ai shinggyim masha. Dai majaw shi hpan hpajang da lam mahkra hpe yu yu nna, dai gaw nachying kaja nga ai, ngu nna tsun da hpe anhte mu lu ai hku re. Dai majaw, tsawm htap ai shingni maka hte jahkum shatup da hkrum ai, shatsawm shahtap da hkrum ai dinghku rai saga ai. Dai majaw, ndai zawn, shatsawm shahtap da hkrum ai nta dinghku ni grin nga ra ga ai. Dai ning na, KBC Hkristan hpaji dap kaw nna, Hkristan dinghku bat a matu lata da ai hkyen lajang da ai ga baw gaw, Karai Kasang shatsawm jahtuk da sai shingni maka re, Karai Kasang shatsawm jahtuk da sai shingni maka, anhte mung, ndai Karai Kasang shatsawm jahtuk da sai shingni maka ngu ai ga baw hte, dai ni n-gun atsam jawm la ga ngu nna saw mayu ai. Karai Kasang gaw dinghku ni hpe kaning re ai shingni maka ni hte shatsawm jahtuk da sa ta? Nambat langai hta, Hkristan dinghku ni hta e tsawra myit hte matsan dun lama chye ai shingni maka rawng ra ai. Tsawra myit hte matsan dun lama chye ai shingni maka rawng ra ai. Ehpesu daw kaba 5, daw kaji 25 hte 28 hta mung, la ni e Hkristu gaw dai hpung hpe tsawra nna, shi hkum hpe nan de a matu ap kau ya wu ai hte maren, nanhte a madu jan ni hpe tsawra nga mu. Dai hte maren, madu wa ni gaw tinang hkum hpe tsawra nga ai zawn, tinang a madu jan ni hpe tsawra nga na sut nga ai. Tinang a madu jan hpe tsawra ai wa gaw tinang hkum hpe nan tsawra nga ai, nga nna, kasa Pawlu anhte hpe sharin ya lam mu lu ai. Dai gaw, dai hpung hte Hkristu a matut mahkai ai lam hte dinghku kata, dinghku masha ni a shada tsawra kanawn mazum na lam hpe ndai kaw sharin ya hpe mu lu ai hku re. Yesu Hkristu gaw ndai hpung hpe tsawra nna, shi hkum hpe nan de a matu ap kau ya wu ai hte maren, asak ap nawng hkra anhte hpe tsawra ai lam hpe shi ndai kaw e shapraw shadan dan ai. Dai majaw, dinghku kata hta, dinghku num, dinghku la, madu jan, madu wa, shing n rai, kanu, yan kawa, kashu kasha ni a matu, tinang a asak ap kau gwi hkra, tsawra ai myit hte lanu lahku ai lam, dai ni dinghku hta manu dan nga ai. Moi, Roma ni up ai Grik mungdan na Pun hpe mare, lamu ga htu sawk ai ni ndai mare gaw wan bum kapaw nna, wan bum chaw ye ntsin ni galup mat ai re. Ndai hpe shanhte htu yu ai shaloi, ma lahkawng a ntsa e galau dagup ai kanu langai mi a nlung tai mat sai hkrang hpe shanhte mu htu ma ai. Wan bum kapaw nna chaw ye ni shang wa ai shaloi, kanu gaw kasha yan hpe n hkra u ga matu, shi hkum hpe dagup nna ka-up da ya, tsawra myit hte tinang a kasha ni hpe e matsan dum lama ai, makawp maga lanu lahku ai lam re. Dai ni, dinghku kata hta, dinghku num, dinghku la, kanu kawa ni, tsawra myit hte shada matsan dum lama ai hku nna kanawn mazum na, ndai gaw tsawra ai. Bai, ndai dinghku masha ni a matu tinang nan lit lu ai wa, ndai dinghku masha ni a matu tinang nan lit la chye ai myit masin, ndai gaw, dai ni dinghku kata hta grai ahkyak ai hku re. Dinghku masha ni mahkra gaw tsawra ai, dinghku kata hta rau sha, anhte jawm kanawn mazum nna, ndai dinghku a matu lit lu ai ni hkrai anhte rai ga ai. Dai hte maren, tinang ang ai lit hpe lit la chye ai, kashu kasha ni mung kashu kasha ni a lit, kanu kawa ni mung kanu kawa ni a lit, jawm la nna, jawm nga pra nna, ndai tsawm htap ai shingni maka hpe Karai Kasang gaw hpan hpajang da ya sai re. Dai majaw, dinghku masha yawng ndai shingni maka rawng hkra anhte jawm shakut ga. Lahkawng ngu na hta e, Hkristan dinghku hta shada da myit shara ai, galaw daw jau hkat ai shingni maka rawng ra ai, ngu hpe tsun mayu ai hku re. Galati ni kaw shagun dat laika daw kaba 6 kaji 2 hta, nanhte shada da a lit hpe gun hpai shingtau nna, Hkristu a tara hpe shatup nga mu. Roma daw kaba 12 daw kaji 10 hta mung, hpunau hpe tsawra ai hta shinggyim nau na myit shada da rawng nga mu, hkungga lara ai hta shada da shagrau hkat mu. Shada da a lit hpe gun hpai shingtau nna, Hkristu a tara hpe shadik shatup na lam, kasa Pawlu gaw Galati hpung masha ni hpe tsun ai. Hkristu a tara ngu ai gaw Karai Kasang hpe tsawra nna, anhte shada tsawra nna, ndai re hpe dai ni anhte myit dum mai ai hku re ai. Dai majaw, Hkristan dinghku kata hta shada da lit hpe gun hpai shingtau ai, shada da myit shara nna, na lit, nye lit, na bungli, nye bungli ngu nna, shada da shanawng hkat na lam n nga ai. Lit jawm la ai hku, dinghku kata hta rau sha jawm kanawn mazum na ahkyak ai hpe tsun mayu ai hku re. Dai majaw, hkungga lara ai hta shada da shagrau hkat nna, ndai num bungli, ndai la bungli ngu ai baw mung n re ai hpe, dai ni anhte myit dum ra ai hku re. Dai majaw, shada da myit shara nna, shada da shagrau hkat let mung, ndai dinghku bungli hpe jawm tau nna, jawm gun, jawm hpai na ra ai. Hpilipi ni hpe shagun dat ai laika daw kaba 2 daw kaji 2 hta mung, nanhte myit hkrum mang hkrum langai sha, tsawra ai myit langai sha, myit masin langai sha hte myit mang langai sha e hkan nang nga myit dai hta, nye a kabu gara lam hpe shadik shatup nga mu. Kasa Pawlu Hpilipi hpung masha ni hpe tsun ai shaloi, myit hkrum mang hkrum langai sha, tsawra myit langai sha, myit masin langai sha hte myit mang langai sha e, ngu nna tsun da ai hpe mu lu ai. Dai gaw shi a kabu gara lam hpe shadik shatup mu. Dinghku masha ni mahkra mung, ndai gaw myit hkrum mang hkrum langai sha, tsawra ai myit langai sha, myit masin langai sha, myit mang langai sha, dinghku a lam hpe ndai hku anhte jawm shakut yang she, anhte dinghku ni ngwipyaw ai, gan ga ai, galu kaba ai, chyeju hpring ai dinghku ni byin tai lu na re. Dai majaw, shada da myit shara ai, galaw daw jau ai shingni maka, anhte dinghku hta rawng hkra mung jawm shakut ga, ngu nna saw mayu ai. Masum ngu na hta gaw, Hkristan dinghku hta shada da sharin shaga hkat ai shingni maka rawng ra ai, shada da sharin shaga ai. Anhte kanu kawa ni, kashu kasha ni hpe sharin shaga ai. Dinghku la, dinghku num shada, shawa man e, n tsawm n htap, n htak n htuk re lam nga jang, shada da shadum hkat ai. Ndai lam ni anhte hta ra na re. Dai majaw, grau nna anhte a kashu kasha ni hpe dinghku kata hta kanu kawa ni kaw atsawm sharin matsun madun ai lam ra ai. Tara Jahprang laika daw kaba 6 daw kaji 5 kaw nna 7 lapran hta, dai na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagawng mahkra hte tsawra nga u. Dai ni ngai nang hpe hkang da ai ga ndai hpe na a kraw lawang e gun nga u. Ga ndai na nsha ni hpe nang sharin achyin ya nga lu na rai ndai. Nta e dung nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw nga rawt wa let mung, ga dai a tsun nga lu na rai ndai. Dai majaw na a Karai Kasang hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte nang tsawra lu na re. Ndai hpe htep lahti hkan sa na hte, na nsha ni hpe sharin u. Dai ni, dinghku kata hta, anhte kanu kawa ni, anhte kashu kasha ni hpe ndai zawn sharin shaga ai lam ra ai. Ndai zawn sharin matsun nna, shingni maka rawng lu na matu, anhte kanu kawa ni nan mung mai kaja ai kasi ningli tai let, anhte kashu kasha ni hpe sharin achyin na mai ai. Mahte laika daw kaba 12, daw kaji 33 hte 35 hta, Madu Yesu gaw, "Dai hpun kaja nga ai hte de a asi mung kaja nga ai ngu mu, shing n rai, dai hpun n kaja nga ai hte de a asi n kaja nga ai ngu mu, kaning rai nme law, hpun hpe gaw tinang a asi hte chye ginhka lu ai. Kaja ai wa gaw tinang a kaja ai sutdek hta na kaja ai arai shapraw wu ai, n kaja ai wa mahtang gaw n kaja ai sutdek hta na n kaja ai arai shapraw wu ai." Dai ni, anhte kashu kasha ni hpe Myen ga malai gaw, တပည့်မကောင်း ဆရာကောင်း. Madu Yesu tsun ai gaw, ahpun hpe gaw asi hte chye lu ai. Asi kaja jang, hpun mung kaja ai. Asi n kaja jang, hpun mung n kaja ai. Anhte dinghku kashu kasha ni a hkawm sa sat lagaw hpe yu nna, dai dinghku a shingni maka hpe anhte chye lu ai, sawn maram lu ai. Dai ni, anhte kashu kasha ni, masha a man e, Karai Kasang a man e, arawng lu ai, myi man pa ai, kashu kasha ni byin tai lu na matu, kaja ai hpun, kaja ai hpundung ni, anhte dinghku ni tai nna, anhte kashu kasha ni hpe e lam madun sharin shaga lam hpe anhte jawm galaw ra ga ai re. Dai majaw, kaja ai wa gaw tinang a kaja ai sutdek hta na kaja ai shaw ai da. N kaja wa mahtang, shi a n kaja ai sutdek hta na n kaja ai shaw ai. Dai ni anhte kashu kasha ni a kaja ai sutdek hta, kaja ai sanli, chyeju, mahkawng da lu hkra, anhte kanu kawa ni, anhte kashu kasha ni hpe e lam madun, sharin shaga na, shakung jahpan na, ndai, dai ni anhte hta e ra nga ai, ndai lam hpe e jawm myit dum ga ngu nna, tsun mayu ai hku re, ndai sharin shaga ai shingni maka, anhte kaning-hku hta matut nna ginlen let anhte kashu kasha ni hpe sharin shaga shakung jahpan sa wa ga. Mali ngu na hta gaw, Hkristan dinghku hta hkringhtawng chyeju ginlen ya ai shingni maka rawng ra ai, hkringhtawng chyeju ginlen ya ai shingni maka, dai ni anhte dinghku ni hta rawng ra ai. Dai ni ndai aten hta grau nna, ndai shingni maka anhte hta ra nga ai. Dai ni anhte kashu kasha ni hpe anhte a htunghking ningli, makam hkringhtawng, chyeju, anhte a aroi asai hkringhtawng, ning re ai hpe e tsun dan hkai dan ginlen ya nga ai hpe, ra nga ai hpe e, myit dum shangun mayu ai hku re. Yawshu laika hta, Yawshu gaw Israela kashu kasha ni hpe labau hkringhtawng bai gawn nna, shi makam hkringhtawng, Karai Kasang a hkye hkrang la chyeju hkringhtawng hpe malap na matu, shadum jahprang ai lam hpe, Yawshu laika daw kaba 24 hta e anhte mu lu ga ai re, daw kaji 15 hta. Dai re ai majaw, Yehowa hpe hkrit hkungga nna, sadi sahka re ai hte tengman ai hku shi hpe jaw jau nga mu. Hka wora hkran na hte Egutu mung e nanhte nji nwa ni jaw jau ai hpara ni hpe kau da nna, Yehowa hpe jaw jau nga mu. Shing n rai, Yehowa hpe jaw jau na nanhte n ra myit yang gaw, hka wora hkran nna anhte a nji nwa ni jaw jau ai hpara ni hte, ya nanhte nga ai mung na Amori masha ni a hpara ni hta gara hpe mahtang jaw jau na gaw, dai ni jang lata la mu. Ngai hte nye a nta masha ni chyawm gaw, Yehowa hpe jaw jau na ga ai law, ngu nna tsun mu ai. Dai Yawshu daw kaba 24, kaji 14, 15 hta, Hkanan mung hpe madu la lu nna, tinang a sinli hkringhtawng buga ni de garai n bra wa yang, Israela kashu kasha ni hpe Yawshu gaw ndai ga hte shanhte hpe e shadum ai, shanhte hpe sharin ai. Makam hkringhtawng, Karai Kasang a hkye hkrang la chyeju hkringhtawng hpe malap na matu, ndai lam hpe e shi labau hte hpawn, ya dai ni, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte, tengman ai hku shi hpe jaw jau na matu, hka wora hkran na hte, Egutu mung e nanhte nji nwa ni jaw jau ai hpara ni hpe kau da nna, Karai Kasang hpe, Yehova hpe jaw jau mu. Ni Egutu mung e nat hpe shanhte jaw jau ai zawn, Sina bum lagaw e dumsu sumla kasha galaw nna, shanhte hpara poi galaw ai zawn, dai lam mahkra kau da nna, ya, hka wora hkran ngu ai, Yawdan hka wora hkran, shanhte Hkanan mung de wa ai hkrun lam tup hta, kaji kawa ni jaw jau wa ai hpara ni, ya, ndai mungga e Amori masha ni a hpara ni, gara hpe lata la na, Karai Kasang a makawp maga lanu lahku ai chyeju hpe mung malap ai sha, dai hpe jaw jau na. Dai majaw nanhte hpa mi rai yang rai, ngai hte nye nta masha ni chyawm gaw, Yehova hpe jaw jau na ga ai, ngu nna yawng a man e shi ndau ai, ga shaka tawn da ai. Ngai hte nye a nta masha ni chyawm gaw, nanhte gara hpe mi jaw jau yang jaw jau, anhte nta masha ni chyawm gaw, anhte chyawm gaw, ndai ga hpe, ngai hte nye a nta masha ni chyawm gaw, ngu ai, ndai ga wa dai ni rai manu dan nga ai. Dai ni, anhte nta masha ni chyawm gaw, ndai labau hkringhtawng malap hkra, tsun hkai ginlen sharin achyin na ndai ra nga ai. Dai ni anhte kanu kawa ni ndai hpe anhte myit dum ra na ga ai. Layang pa ga e anhte du mat nna, layang pa ga na masha ni a arawn akyang kyang nna, dai ni anhte hta dum hprut mat ai lam law law rai sai. Prai mat ai lam law law rai sai. Ndai hkringhtawng chyeju lam hpe, dai ni anhte kashu kasha ni hpe matut nna ginlen ya ga. 2 Timohti daw kaba 1 kaji 5 hta, kasa Pawlu gaw Timohti kaw jung ai makam masham gaw, nang hta jung ai n sawt ai makam masham hpe mung ngai bai dum nga ai hte, dai gaw na nwoi dwi Lui hte na nnu Uni yan hta shawng jung nga nna, nang hta e mung a jung nga ai hpe ngai myit tawng nga nngai. Timohti hkam la lu ai makam hkringhtawng chyeju gaw kanu yan kawoi dwi kaw na re. Kawa gaw Grik, Heleni masha re rai timung, kanu yan kawoi dwi kaw na Timohti kaw ndai makam hkringhtawng chyeju dagraw la ai. Dai majaw, grai kaba ai Ehpesu mare a hpung up sara shi tai wa lu ai hpe, ndai hku nna sakse hkam da hpe anhte mu lu ai hku re ai. Dai ni, anhte kashu kasha ni hta ndai chyeju hkringhtawng matut nna hkam la lu u ga, anhte kanu kawa ni hku na mung anhte kashu kasha ni hpe matut nna jawm ginlen ya ga. Ndai shingni maka, anhte kaning hku kaw na n shaprai kau ga, n shamat kau ga, ngu nna saw mayu ai. Manga ngu na hta gaw, Hkristan dinghku ni gaw, dinghpring ai shingni maka rawng ra ai, dinghpring ai shingni maka rawng ra ai. Ga Shagawp laika daw kaba 12 daw kaji 7 hta, tara nlang ai ni kadawng mat nna, n nga mat ma ai. Dinghpring ai ni a nta chyawm gaw agrin nga na ra ai. Anhte dinghku ni hta e dinghpring ai maka kumla n nga yang, anhte kadawng mat na ga ai. Dai ni, anhte buga hta dinghpring ai maka kumla n rawng mat ai a majaw, kadawng mat ai, mat mat ai dinghku ni grai nga masai. Nye a myi chyaw mu lu ai dinghku ni, Manmaw ga mung, Myitkyina ga mung, mu lu ai. Dai majaw, anhte a dinghku ni hta e dinghpring ai maka kumla, tsawra myit hta gawde ai lam, shaza da hkungga shakawn shagrau hkat ai lam, Karai Kasang hpe ningshawng dat nna asak hkrung ai lam, masha law law hpe e galaw daw jau ai lam, ndai ni, dai ni anhte hta ra nga ai. Ndai gaw dinghpring ai a shingni maka ni re hpe, dai ni anhte myit dum ra ai. Kasa laika daw kaba 10 hta hpyen du Korneli a nta na ni hpe, ndai dinghpring ai maka kumla rawng ai lam, ndai hku na mu lu ai. Kasa laika daw kaba 10, daw kaji 1, 2 hta, ya Kesare mare e, Itali ngu ai hpyen dap hta, Korneli mying ai hpyen latsa up ai bu langai mi nga ai. Dai wa gaw tara hkungga myit rawng nna, shi a nta na ni nlang hte rau, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte, masha ni hpe alu law law jaw let, Karai Kasang hpe tut tut a hpyi nga ai. Daw kaji 22 hta, shanhte gaw dingman nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte, Yuda amyu ting a man e myi man pa ai, hpyen latsa up ai bu Korneli gaw, nang hpe shi a nta de shaga bang nna, nang tsun ai ga madat la na lam, chyoi pra ai lamu kasa a shadan dan ai lu la nu ai, ngu nna tsun dan mu ai. Korneli a nta na ni a kamsham ai, hkan sa ai, shada tsawra ai myit hte galaw daw jau ai lam, kasa Petru hpe sa shaga ai kasa ni sakse gam ai ga gaw ndai daw kaji 22 hta, shi gaw dingman nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Yuda amyu ting a man e mung myi man pa ai, ngu nna, Korneli a lam hpe sakse hkam ai lam mu lu ai hku re. Dai majaw, shi hte shi nta ni a kamsham tsawra ai hte Karai Kasang hpe galoi mung tut tut a hpyi nga ai, a hpyi nga lam a majaw, Karai Kasang a mungga htawn tsun ya na matu, hkai dan na matu, kasa Petru hpe sa shaga nna, shanhte dinghku masha ni chyeju hkam la lu na lam, chyoi pra ai lamu kasa shadum shadan dan ai hpe hkam la lu ai. Tau, nga hkan sha ai Simun a nta kaw, Simun wa nta kaw nga nga ai. Petru kaw mung ndai shingran ga hkam la nna, Korneli hte nta masha ni, maigan masha rai timung, Karai Kasang a mungga na la lu ai. Madu Yesu a sape ni kaw nna, kasa Petru gaw shawng nnan maigan masha ni hpe kabu gara shiga hkaw nna, dai Madu a Hpung de jashawn la na ahkang lu la ai nta masha ni tai wa masai re. Dinghpring ai a shingni maka ndai kun dinghku hta rawng ai. Hpilemun zawn re ai masha ni a nta, na nta e shanu ai dai Hpung hpe, ngu nna, kasa Pawlu pyi gaw Hpilemun hpe shakawn ai. Shanhte nta masha ni a kamsham ai, galaw daw jau ai, Hkristu a Hpung ningnan de wa ten hta, ning re ai, dinghpring ai, shingni maka rawng ai dinghku ni law law a majaw, ndai Hpung gaw de kaba wa sai. Anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni hta mung, ning re ai, dinghpring ai, maka, shingni maka rawng ai, shawng nna ji woi ji wa ni a marang e, dai ni, anhte hta ndai makam hkringhtawng chyeju ginlen la lu ai rai sai. Dai ni, anhte kun dinghku ni hta mung, ning re ai dinghpring ai, shingni maka rawng ai dinghku ni byin tai hkra, anhte gaw jawm shakut ga. Shaprai kau n hkrum hkra, anhte jawm sadi ga. Ndai hta anhte Hkristan dinghku ni hpe anhte gaw de nna, grau nna ngwipyaw ai, galu kaba ai, chyeju hpring ai dinghku ni hpe anhte gaw jawm gaw de sa wa ga, wunli chyeju ni mung jawm hkam la lu hkra jawm shakut ga. Dai ni, anhte kashu kasha ni hpe mung, ning re ai, tsawm htap ai, shingni maka ni hpe matut ginlen lu ai ni, anhte dai lu hkra mung chyawm shakut ga, Karai Kasang gaw shi shatsawm jahtuk da sai shingni maka hte maren, dai ni anhte dinghku ni hpe asung jashawn nna, ndai mungkan hpe matut nna daw jau nga ai, ndai mungkan hpe mai kaja ai ninghtoi matut nna jahtoi nga ai. Dai ni, anhte Hkristan dinghku ni mung, ndai lam hpe myit dum nna, Karai Kasang shatsawm jahtuk da sai shingni maka ni n hprai mat, n tsai mat hkra, anhte dinghku ni hta matut nna jawm gaw gap let, ngwi pyaw ai, gan ga ai, galu kaba ai, chyeju hpring ai, Hkristan dinghku ni byin tai wa lu hkra, matut nna jawm shakut ga, ngu nna, dai ni ndai mungga hte karang kachyan gun jaw mayu ai re law. Yawng a ntsa e Karai Kasang a hkum tsup ai, ngwi pyaw ai, kabu gara chyeju wunli hkam la lu manu ga law. Anhte akyu jawm hpyi la ga. Anhte hpe tsawra ai hte hkying ten ladaw shagu, bausin lam woi, chyeju jaw ya n chyen ai Wa Karai Kasang e, dai ni na ngwi pyaw ai, kabu gara ai hkying ten ladaw anhte hkam la lu ga ai majaw, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ga ai law. Wa Karai Kasang e, Madu a matsan dum makawp maga lanu lahku ai chyeju hta, mungkan ting kap ra nga ai zinli zindam, chyam ra nga ai hkying ten ladaw rai timung, lani hte lani anhte ngwi pyaw ai hte tawt lai lu ga ai. Ning re ai zinli zindam hpe hkam jan lu na atsam chyeju ni hkam la lu ga ai majaw, chyeju dum ai. Ning ra na 2020 ning ya, shata man 11, November shata a 3 ngu na laban bat du hkra, ngwi pyaw ai hte hkawm sa asak hkrung tawt lai lu saga majaw chyeju dum ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni na chyoi pra ban sa ai laban ninghtoi, nawku htingnu hta wu wu di di n nawku lu rai timung, Hkristan dinghku laban bat rai nga ai hte maren, ganghkau shiga hku nna Madu a mungga ni hpe anhte jawm madat hkam la lu na, jawm karang kachyan la lu na, ahkaw ahkang chyeju hkam la lu ai majaw, chyeju dum ga ai re. Dai ni anhte Hkristan kun dinghku ni hpe e, Karai Kasang gaw tsawm htap ai shingni maka ni hte jahtuk shatsawm nna, ndai mungkan ga ntsa e, shi a mying ningsang hpung shingkang hpe shakawn shagrau na matu, matut nna shachyam shabra na matu, sakse hkam na matu, gawde da sai. Ning re ai tsawm htap ai shingni maka ni anhte kun dinghku kaw na n prai mat du ga, n tsai mat du ga, Madu anhte hpe matut nna lam woi myit, lam madun myit. Dai ni anhte kun dinghku kanu kawa tai ai ni mung, kashu kasha ni mung, tinang a dinghku hta shada tsawra ai myit hte mung, shada da, ndai tsawm htap ai shingni maka ni n prai mat hkra makawp maga nna lit lu ai ni zawn, ndai hpe lit la nna, jawm makawp maga lu kashu kasha ni byin tai lu hkra, Madu anhte hpe lam madun myit law. Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku chyeju jaw ya myit. Anhte kanu kawa ni hku nna mung, anhte kashu kasha ni hpe tsawm htap ai shingni maka ni matut nna, ginlen ya lu ai ni, hkringhtawng chyeju jaw lu ai ni, anhte kashu kasha ni hpe ndai shingni maka lam hta matut nna hkawm sa lu hkra, lam madun sharin shaga lu ai ni, byin tai lu na matu, Madu anhte hpe lam woi myit, lam madun myit. Anhte hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya rit. Ning re ai tsawm htap ai shingni maka ni, dai ni anhte kun dinghku hta tutnawng e ra kadawn nga ai hte maren, n prai mat, n tsai mat hkra matut nna makawp maga lu u ga mung, Madu anhte hpe lam woi la myit ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Dai ni, anhte a dinghku ni kaw nna Madu a mying ningsang hpung shingkang hpe shadan shadawng nna, mayat maya gumja gumhkra na ndai mungkan ga hpe jahpring nna up nga lu na, nga yawng nga pra a ntsa e, up hkang marang sha na ahkang Karai Kasang jaw sai hte maren, dai ni anhte kun dinghku ni kaw nna hpang let, ndai mungkan grau nna tsawm htap wa hkra, matut gaw gap lu na atsam chyeju kahtap na hkam la lu u ga, Madu anhte hpe lam woi ya rit. Dinghku ni brun jang, mungdan hpyen ai. Dai ni anhte dinghku ni n brun ai sha, tsawm htap ai shingni maka hte ngang kang ai shinggyim uhpawng hpe gaw ten na, dai ni anhte buga, anhte ginra, anhte mungdan ngang kang grin nga lu na chyeju mung hkam la lu u ga. Labau hkringhtawng chyeju, anhte kashu kasha ni hpe gindan ya lu ai dinghku ni byin tai lu na matu mung, Madu anhte hpe lam woi myit, lam madun myit, chyeju jaw ya myit, Wa kaw akyu ara hpyi nem nga ga ai. Anhte kanu kawa ni mung, anhte hta ning re ai lit nga nga ai. Anhte kashu kasha ni hpe ndai hkringhtawng chyeju matut nna ginlen ya na lit lu ai ni rai nga ga ai, ngu ai hpe galoi mung myit dum let, makam hkringhtawng, labau htunghking hkringhtawng ginlen ya lu ai kanu kawa ni byin tai lu na matu mung, matut nna shakut sa wa na chyeju Karai Kasang wa kahtap nna shaman ya myit ga, kyu ara hpyi ga ai re. Wa Karai Kasang e, ginhtawng mangai ladaw de du sai. Shaning tup shakut shaja nna, nli nai li jahkrat da ai hpe dan la, shu la, pyaw kabu lu ai gingten ladaw de mung anhte du sai majaw chyeju dum ai. Ning rai nna hkam la lu ai, nsi nai si, dan la shu la lu ai kaw na mung, nang Madu hpe chyeju dum let, sak jaw lu u ga, nawng jau lu u ga, masha law law hpe mung galaw daw jau lu u ga, Madu anhte hpe matut nna lam woi myit, du na bat hta chyeju dum poi ten re. Nawku Htingnu hta wu wu di di anhte chyeju dum poi n galaw lu rai timung, chyeju dum ai maka kumla jawm shapraw lu na matu, anhte myit masin hpe hkyen lajang lu na atsam mung Madu jaw ya myit. Lam shagu hta Madu anhte hpe bausin makawp maga lanu lahku lam woi la myit, chyeju jaw ya myit. Yak hkak ai, kyin dut ai, gingten ladaw hta rai timung, lani hte lani ngwi pyaw kabu gara anhte asak hkrung tawt lai lu ai lam ni hpe, chyeju myit dum shakawn shagrau lu na ahkaw ahkang mung anhte hpe kahtap nna shaman ya rit. Lam shagu hta Madu anhte hpe bausin makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Ya nkau mi, tinang a bungli dabang kaw nna, nta buga de pyi n du wa hkra, ndai zunli zindam a majaw nga hkawm nga ai ni rai timung, chyeju dum shada hkyingten ladaw hta chyeju shakawn lu mu ga. Madu a chyeju hpe tutnawng myit dum let, shakawn shagrau lu na ahkaw ahkang chyeju mung, matut na myit ma asak hkrung hkawm sa lam mahkra hta grau nna ngwipyaw awng dang kabu gara chyeju wunli hkam la lu na matu mung, langai hte langai hpe Madu shaman ya rit. Madu makawp maga lanu lahku nna, lam woi chyeju jaw ya myit ga, akyu ara hpyi nem ga ai. Anhte buga hpung kata hta asak aprat kaba sai, shaning galu tinang a dun yup ra hta machyu nna nga nga ai kanu kawa ni nga ma ai. Wa Karai Kasang e, langai hte langai hpe Madu bausin makawp maga lanu lahku ya chyeju a gawp e, ning rai zinlin zindam hkyingten ladaw hta rai timung, hkam jan lu na atsam chyeju hkam la lu ai majaw chyeju dum ai, kadai hta mung ndai ana zinli zindam n du n pru n hkrum n hkra u ga, langai hte langai hpe Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw ya myit. Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai, Madu lam madun la myit. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte kashu kasha ni, kaji ai ma ni, ram ma ni, jawng lung hpaji sharin la ang ai ni mung, laika sharin jawng ni n hpaw, laika ni n lu sharin la rai timung, kaga chye mai hpaji lam hpe tinang nta kaw nga let rai timung, hkaja la lu, galu kaba kunghpan wa lu mu ga, langai hte langai hpe Madu mada mara ya rit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Wa Karai Kasang e, langai hte langai gaw ndai ngwipyaw ai, kabu gara ai, gingten ladaw ni hpe anhte hkam la let, ya hpang na bat chyeju dum, dai kaw nna gade n na yang, Christmas kabu gara dai Madu hpe tau hkalum la na matu, anhte myit masin ni hpe shajin let, Christmas hta Madu Yesu Hkristu hpe tau hkalum la, gade n na yang, 2021 ngu ai shaning nnan de mung, anhte hkap shang wa lu na rai saga ai. Lam shagu hta Madu anhte hpe bau sin makawp maga lanu lahku nna, anhte hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya rit. Ndai zinli zindam, ana ahkya kaw nna mung, Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku nna shalawt la mi. Ndai zinli zindam hpe dang nga lu na, tsi mawan tam sawk nga ai tsi jau ya ni mung, kaja dik ai tsi ni hpe shanhte tam sawk lu nna, mungkan ting shachyam shabra let ndai zinli zindam ana hpe jawm makawp lu na ahkaw ahkang mung madu matut nna jaw ya mi. Lam shagu hta Madu anhte hpe bau sin makawp maga lanu lahku nna lam woi la mi. Ndai mangai ginhtawng ten ladaw hta anhte yawng gaw pyaw kabu let, lam shagu hta chyeju hpe shakawn let, Madu a mying ningsang hpung shingkang chyeju ni hpe yin la let, matut hkawm sa asak hkrung lu na chyeju anhte hpe shaman ya rit. Dai ni, ndai mungga ni hpe na la, hkam la, ning rai akyu ara hpyi nem ai lam hta rau sha jawm shakawn kungdawn nga ai dinghku ni langai hte langai ntsa e mung, Madu a grau htum ai chyeju, ngwipyaw ai chyeju, kabu gara chyeju wunli kahtap na hkam la lu u ga, Madu shaman ya rit. Madu matut na makawp maga lanu lahku lam woi let chyeju jaw ya myit ga. Hpyi na lam ni n ging n dan n hkum n tsup tim, shaging shadan jahkum tsup chyeju jaw ya n chyin ai dinghku wa baw rai nga ai, dai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta chyeju shakawn let akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwipyaw du Madu, hkye hkrang la ai Madu, kun dinghku wa baw rai nga ai, anhte a Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, shinggyim lasha hte numsha hpe hpan hpajang da nhtawm, mayat maya gumja gumhkra nna, ndai dinghta ga nga yawng nga pra mahkra ntsa e up hkang marang sha na ahkang jaw let, shaman ya ai hpan da ai Madu Wa Karai Kasang kaw na tsawra n gaw n wai shawng myit kaba hte, chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni, dai mungga ni hpe na la hkam la rau sha, akyu hpyi hkam la let, tinang a dinghku hta mung, Madu hpang de sit shang nawku daw jau nga Madu tsawra kashu kasha ni, anhte langai hte langai ntsa e mung, dai ni, myu Wunpawng sha ni yawng hte ntsa e mung, dai chyeju ni ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingren rau anga nga ya shangun malit ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga myit ga law.